taki piatum apan choro lo ni litum na choning ria teng pen nang litum ge wang pot nang litum phan nga choning rira lam kaning ye nang ko rat ang nu ge kapeklar nang ko alam ge la hello non malom lam ahok he alam rat along pon ulo la bongo senatum neli kapele alam galpu neli si neli pen tuliram rong hanga ke hai CEM neli tum ha Guwahati secret meeting dolo secret meeting dolo la pen ke pejo pen la APHLC pavedet po non NGO a APHLC si pedo chot po la pen mo phike nilita hala NGO a APHLC along si advisor si mandunji pusi ka pele alama pele la pen la aphan bongo sena atum BJP atum pen cerap si niliphan tuliram rong hang si 7 crore troxy kuti troxy apoisa niliphan ang piat lo pusi alam ka pele kapanya thang lapen ke nilihala nili Scorpio ke ningkan krip holo ban ulo no lama si Jimny nili loan NC chonam lok lo halata tuliram rong hang si nili panang nampi pusi apa je thang lake ahok he alam Jimny ke nam ke nili sopo akleng bang loan NC nili pan Jimny nang nampi seta nang nampi putapu noda atheman nili ke nili arta ningkan troxy ke rapolo posi nili pan loan nili loan en long le nang pipe lama si nili sopo men pen si loan ke alam ke non hala installment ki pinang ke nili pension pen si nili installment ki pi akinam ke nili le a loan ke en ke sa nili sopo men pen la ke akot kagos potro nang lium langi pe dolo la pe a seat mania bangta nili bolero bang se jordet si a seat mani nili pi seat mani anda poisa la si hala bolero bang e jordet nang kok lu poisa ka vedet a thike chini lo nili la rat akam e claim lok si poisa pedam lap lu la puya la helo abinong ke karbiatum inglong arat atum phan kapejok long along riga pejok amunit tum hang pejok ji akam ke claim lok ben si nili poisa ke nili ka chobia por anta bank penta ulai lap lu la pen pedam lap lu fixed deposit anta pedam lap lu nili non awas thala sam la sila kuti troxy tuliram rong hang si bongo senatum a ordar ateng pen nili phan poisa na pipu ke la ka ahok kali bongo senatum alang lipan order pibo labang e chini lo bongo senatum alang lipan order ki piateng ben si la NGO APHLC aki media ka selam lo lage bongo senatum makam lo lage athema kopia posi bongo senatum e claim bongo senat det kali hada kece RSS atum da dodun hada kece RSS atum lapen bongo senatum athema nang litum ning do tahai ningkan Pherangke ser kebra troxir kebra hinia ningkan bongo senatum benar organization puselam le hala bangso benar organization along tribal atum an pedol lap lo hada asamis tum tahadak pedo dun lo bongo sena methang dum da do lo bihari tum tahadak do lo ben tribal ke do andum da do lo ben khilonjia ohomia tum an tahadak si pedo atlo kad ke do de dun ke karbian lo hada karbia phan bilong lo kapre amat karbia tum ajakong papa vedet lo karbia tum phan ajakong papa vedet ben si election ke dam tang anta Congress amen pen BJP amen pen
la bongo sena pen Bihar senatum election che pe hai bom lo la pen halatum election Congress amen pen bongo se BJP amen NC la bongo senatum che pe hai lo ka che pe hai pen ajok si ilitum Karbianglong di Mahasau ke alang litum West Karbianglong anta la bongo sena Bihar senatum si control tip lo BJP apan Congress panta la tum si control tip lo control trip pen ajok nang litum la an tek long lo jet 2015 aning kan pen ni litum PGR VGR la pen government along le la railway along an encroachment an eviction at nang ji puta eviction hai hedet la ke eviction hai he ke bongo sena la pen Bihar sena to man ka pherel athema non ke do bom ilitum si BJP pu bom ilitum ke chok chelo la BJP kali lagi bongo sena lagi hokalam mang ilitum ahotur ji chini nangi ilitum ahotur ke BJP kali itum ahotur ke bongo sena pen Bihar sena lagi hala BJP to ho Congress laka hatiar chotanat arisim chotanat hala tumki tuliram ronghang to ho morsing tiso tang ho hala komania atokbi tang ho komania IEM tang ho MLA tang ho Rup Singh tang ho Ronghang tang ho lai hoi an ke lake arisim chotana bongo senatum la pen Bihar senatum arisim chotana la si idet ke che raiji la pen elong le ke che raiji pulote ekhe ke che raiji pulote ilitum ahotur chichini nai ahotur ke BJP ta kali Congress ta kali ahotur ke bongo sena pen Bihar sena la pen BJP la pen Congress atum ke la ke bongo sena pen Bihar sena atum arisim chorana muthe non ge chok che ke itum kachini ne pen jo arisim ko pilo je plan do nang ya kam ge do la hello itum arisim che plan do nang ne BJP ke dun polote la arisim si man dun lo hala bongo sena pen Bihar sena atum hala tum arisim si man dun lo lage BJP ke dun Congress ke dun polote lage hogalam lo lage mo api elivir dat api kalang tema puge aleave lage non si chini nai lage bang pir theda adet ke cherai akhe ke cherai ke ron ke chedan lote ahotur phan chini peme si ron ke chedan ahotur ko nanne bi ko ma ahi ka pre hile aprong lote thanga leve lage la si non la son si chedan lo non na che Pherangke la pen alang litum non mat aning ki thira hala NGO APHLC ka selam ike thang da kali lage nilitum lai huye lam kapachini pen ajo khilonjia homia tu adivasi tu naga tu tribe ke do anatum APHLC long wang lap lo non wang lap lo an ke hala benar organization tu ke claim ke rem lo gadi benar organization ke vir ponon la ni tum yong si APHLC long tribal ke doan adivasi ke doan khilonjia homia ke doan chelang pet lo te benar organization hala bongo sena tum ka selam a benar organization ke vir po la si ke vir lo pulo tangte alang litum phan PGR VGR along le penchot kalilo along ka break eviction along ka break encroachment area pen anta eviction po la pen alang litum voter list pen da council voter list pen ki amenda ke kang than po alang litum dake dori pole lipu pepin se alang litum methang si damnang etikente ayo political aja ko ngavelo de damnang etikente alang litum la ka pheresi ni litum chelang pet nang theklong si la NGO kimi ge salam ni tum arjulong la silam le ko da ni tum arjulong non nang klangi tam ho pu ni tum hanang than athema ni tum ka chelang pet apot la nang pi phuk dunia phat man ka pi phuk dunangita ki puthul po hello je ai Kathar ke Christian apa buyo ako APHLC ke Christian party puverti ti alang litu la pot Christian tu amhan le enra Christian tu bijan le pachi korna putamu pachi jok na putamu la sinon ke en bang plietum body ni le amen puintung te di ne bang ke thomatum bang ke Bible school ka porhe tangatu la pen evangelist asopo la pen amenta
Bible la long ke do amen bang henia tu bang ke hala inu da bang ke lage Jesus calls a mission ban si kami claim tu inu da bang ke missionary hala tu pan NC Christian of tu pan NC Christian a missionary atu pan NC Bible school pen ke pas tang tu pan NC non APHLC ka pi phukra det ka pi viria ka ke claim nai lage chini lor tamelo nili amen da puing tum te det lo aku nili hala mo hedi hala 7 crores alam da aku puthoi phak po ahok he ma ke alam ke klang ke tuliram rong hang man se klang lo ka dila apot lage ni fan defamation lo no pi juno lo lage la si alangli nili alangli fan ke ther ko alamli ka choningri nili alangli fan choningri lo alangli la ka ahok kali pura rata fan ke than nangji pusi nili tuliram rong hang fan choningri lo 7 crores nili ke pon pu jimni da alangli si ke nam pu la pen nili hala NGO APHLC along si ke dun po advisor pu pinini pu ai hui amar la salam hinopik hala rong be thike bang ludet jo mathadam u amar bang kama thathu bang Kathar atum aning ke ake thi atum ne ke paisa pu an ga chu endundang derle itu ke der thu lo pu hala jaha du kama tha to hu pu ke enduna pu yo jo matha thu ke mo election ho ga vote pialing pinan pu yo matha thu ke alam bang ke la thu ke ho lage seta la si la support ke chok chi lage la si ni tum pe klang nang kok lo la pen tuliram ro ha ke hai phan ni li nang li tum pen si choning ri lo nang li tum keng si je alang li peklar nang ji rata to phan je alang li ne li phan 7 crores a poisa nang pipe la pen jimni a garita alang li leke nam ka li pura alang pen ni tum secret meeting do puta a hokali pura la son thom de secret meeting do pala 7 crores alam la pen jimni ke nam pala la ke a hokali ne li phan nang nam pi pu jimni la ke a hokali pura alang li rat ang bong peklang nang i la ke la tuliram rong hang ke hai alang li pan ka choning ri neli